Hi bantukin caan sunglawi caan ṭha a kan petu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Hi bantukin HBA i hruainak in Pathian bia chim kho dingin HBA mino a kan hruaitu Pastor Van Tling Thang nih a vun ka sawm ve tikah kai lawm i Pathian zong nih hmailei ah a rianṭuannak ah Pathian nih thluachuahnak pe hram ko seh ti kha lunglawmhnak hun langhter ka duh. Cu pinah cun Nihin kan vawlei pumpi a hnin dihtu zawtnak ruangah Khrihfabu Pathian thangṭhat hi nihin ah kan caah rawlṭam tihal bantukin kan rak hal cuahmah. A ruang cu Pathian thangṭhatnak kan rak ngeih khawh ti lo caah a si. Hi lio caan ah vawleicung i khuazakip ummi Laimi vialte hna nih Pathian kan hoih i Pathian lei ah kar kan hlan khawh nakhnga ding caah kan thazaang si ve seh tiah tuzan lei caan ah tuzan caan ah nan sinah thawngṭha chim dingin Baibal ca kai thimmi cu Jonah a ngan pakhat a hme paruk ka zawn te kha a si lai. Thazaang lak ṭi ding ah ka duhmi cu tho law na Pathian sinah thlacam ve hen ti si lai. Tho law na Pathian sinah thlacam ve hen. Kan rel lai. Lawng cawngtu hna hotu nih khan a hmuh i naa hngilh hluahmah ko dah ngai, tho law na Pathian sinah thlacam ve hen. A hei kan zaangfah ahcun thi loin kan hei um phum ko hnga dakaw, tiah a ti. Naa hngilh hluahmah ko dah ngai, tho law na Pathian sinah thlacam ve hen, tiah a ti. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pepiak ko seh. Thla ka cam ta lai. Kan nunnak a ngei i thluachuah a kan petu kan biakmi kan Pathian na min thangṭhat um ko seh. Nihin caan te theng zongah Kan sinah na um ṭhan cah Bawipa, na min kan thangṭhat. Na sinah Khrih min in thla ka rak cam. Zawtnak ṭhalo ṭihnung ruangah nihin vawlei hi a thin a phang. Hi lio caan ah nan phinphang hlah u tiah Bawipa nangmah nih hnemhnak awte na kan theih ṭhan cah Bawipa kan Pathian na cungah kan i lawm. Na min thangṭhat um ko seh. A lianngan bik cem Bawipa hi zawtnak hi a tei khotu kan Pathian nangmah na si cah nangmah na kut cungah kan in pek. Nangmah an zumtu si hna seh, zumlotu si hna seh, hi zawtnak ruangah atu lio caan a lungrethei ummi vialte hna sinah na ṭhawnnak a tlun khawh nakhnga ding caah thla ka cam. Zumlotu hna sinah hi zawtnak nih an nunnak a hmunhma a lek a lak lio caan ah hin Bawipa run bawm hna law zaangfah hna law nangmah an in hmuh an in theih khawh nakhnga ding caah na thluachuahnak cu an cah damnak siram ko seh. Sibawi te nih an zohkhenhnak cung zongah Bawipa sibawi te hmang hram ko hna. A zohkhenhtu vialte sibawi te hrimhrim hi hi zawtnak nih an nunnak a hmunhma a lak nakhnga lo ding caah Pathian nangmah tu nih run bawm hram ko hna ti Bawipa sibawi vialte caah thla ka cam. A rauh hlan ah damnak thawngpang kan theih khawhnak ding caah nangmah na kut cungah kan in pek. Hi zawtnak ruangah na min thangṭhat kho loin kan um. Asinain HBA hruainak in online in na bia chim khawhnak caan ṭha zong na kan pek caah kan i lawm. HBA rianṭuantu vialte zong thluachuah pe hna. Nihin ah hi bantuk thawngṭha a rak theih ra ngaitu vialte cung zongah na thil ti khawh ṭhawnnak tlung ko seh. Tuzan lei caan ah thazaang lak ti ding kan i timmi tho law na Pathian sinah thla cam tuah ti a si. Bawipa an tonmi harnak ah nangmah sinah bawmh hal in autu kan si khawhnak kha ding ca kan chim dingmi vialte nangmah nih thluachuah pek hram. Na Fapa Jesuh min thla ka cam kan biakmi kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzan caan ah dawtmi hna nan sinah thazaang pek i awk i ka duhmi cu tho law na Pathian sinah thlacam ve ti si. Tho law na Pathian sinah thlacam ve ti si. Hiti thlacamnak kong tlangtar in chim ka vun i timh tikah thla nan cam bal lo ee ti cu a si hrimhrim lo. Thla cu nan cam ko ee, kan cam ko ee. Asinain tuzan caan ah nan sin a chim ka duhmi cu voi dang nakin Pathian sinah a thlacam deuh tu a si ti kha sawm le forhfial kha kan duh hna. Cucaah Baibal ca chungah kan relmi nan rak theih dih bantukin Jonah cu Pathian nih Nineveh khua ah a biachim ah kal ding a fial. Asinatein Jonah nih Tarset lei ah a kal. Cu a kal lio ahcun thlichia tilet a tho ciammam i a lawng kha rawh dih ai tim. Lawcawngtu pawl an thinphang. Nan Pathian sinah thla cam cio u tiah an au. Cu lio caan ah cun lawngcawngtu pa nih Jonah cu aa hngilh thluahmah ko kha a hei hmuh. A va kal i thinlung fak ngaiin ziah kan thi lai tiah lungrethei vansang i kan um lio ko ah hin maw nang cu na rak i hngilh thluahmah ko ee. Tho law na Pathian sinah thla cam ve hen tiah lungfak ngai in lawngcawngtu pa nih a va ṭhangh kan hmuh. Jonah cu mi zei bantuk dah na si khuazei dah na rat tiah an hal. Hebru miphun ka si. Kei cu van le vawlei a sertu, rili a sertu, a nungmi Pathian a biami ka si tiah a ti hna tikah lawngcawng cu an thinphang chinchin i e hi mi pa nih Pathian bia a al i Pathian sin sualnak pakhat a tuah ti kha an hmuh colh. Lawng cu Tivaral kiangah khatlei kiangah chuahpi ding an i timh. Fak ngai in an thazaang an chuah, an thilri vialte zaang deuh seh tiah an hlonh thluahmah. Asinatein tilet a dai kho hrim lo. A fak chinchin. Jonah zeitindah kan in tuah lai? Ka tlai law ka hlonh law thlichia te cu a dai lai e tiah a ti hna i a tawinak in kan chim si ahcun Jonah cu an tlaih i rili ah cun an hlawt i thlichia cu a dai. Tuzan caan ah unau thazaang pek forhfial ka rak kan duhmi cu Jonah kha tho law na Pathian sinah thla cam tiah an ti i Baibal ca Jonah kha a tho i thla a cam ti ka hmu lo. Thla a cam ve bak lo. Asinain lawng cawngtu nih lawng kha hi Pathian a nungmi Pathian van le vawlei ri sertu a biami a si caah tiin khat le ral a chuahpi ding an i tim natin a ngah lo. Kan chuahpi lai ti an ti deuh ah thlichia fak deuhdeuh in a hrang. Dawtmi hna, tuzan caan a sawm kan duhmi hna cu nihin kan vawlei pumpi hi coronavirus zawtnak nih thinphang thlalau in lungrethei in kan vawleipi hi a tuah cuahmah lio caan a si. Hi lio caan ah nang le kei i kan nunnak ah a herhmi cu a pakhatnak ah tho law na Pathian sinah thlacam ve hen. Tho law na Pathian sinah thlacam tuah timi aw kha tuzan can a thei in kan umnak ka hmun in thlacam cio u sih tiah kan sawm hna. Jonah Pathian nih rian a fial i a kalnak hmun ah a kal lo caah a kalnak ding ah a kal lo caah kaa dang ah kal in Pathian nawl a al caah lawng ai citmi a chung ummi vialte ther le phang in an um dih. Awlokchong in an um dih. Jonah na Pathian sinah thlacam ve tuah tiah an sawm. Dawtmi hna nihin kan chungkhar cio ah Bawipa kan sawm lo ruangah zei bantuk thil dah a cang? Pathian sinah thla na cam lo ruangah na innchungkhar a thil a cangmi na fiang maw? Unau nu le pa hna, tho law na Pathian sin a thlacam tuah ti hi sawm kan duh. Na innchungkhar in tuzan in thlacam chok tuah. Tho law na Pathian sinah thlacam ve tuah tiah sawm kan duh. Thlacamnak loin kan nunnak ah hin Bawipa Pathian nih hmunhma a la kho lo. Thlacamnak thil ti khawhnak hi nihin ah zumtu nangmah le keimah nih kan herh bik cem te a si. Cucaah cun tho law na Pathian sinah thlacam ah i tim tuah ti hi sawm kan duh. Thlacamnak timi cu zeidah a si? Cu thlacamnak chungah thil tampi kan hmuhmi tampi a um. Cu chungah a tlawm tein vun lak chim ka duhmi cu thlacamnak timi cu Pathian kan i bochan kha a si. Thlacamnak timi cu Pathian kan auh kha a si. Thlacamnak timi cu Pathian he bia kan i ruah a si. Thlacamnak timi cu Bawipa nangmah lo cun ka si kho pak lo hi ti a si. Thlacamnak timi cu Pathian thil ti khawhnak kan hmuhnak a si. Thlacamnak timi cu Pathian a rokhonnak a sian lomi thil a kennak ro bukbau hunnak tawh a si. Thlacam hi kan teinak a si i thlacam hi kan i lawmhnak zong a si. Kan hnangamnak zong a si caah Pathian sinah na umnak ka hmun in tho law rak panh tuah ti hi sawm kan duh. Pathian sinah thlacam nun a kan ngeihter khotu tawhfang timi hi vun chimtak ka duh. Khrihfami le thlacamnak timi hi ai ṭhen kho lo, asinain Khrihfami nih thla kan cam lo. Zei ruang dah thla kan cam khawh lo? Zei ruang dah thla kan cam lo? Thlacam nih thil a tuah khawhmi kan nun nih a fian lo lengah kan biakmi kan Pathian zei bantuk Pathian dah a si ti kan i fian lo caah thlacam nun Khrihfami hna nih kan ngeih khawh lonak a si. Pathian sinah thlacam nun kan ngaih khawhnak ding ca a herhmi tawhfang timi cu zeidah a si ti ahcun Pathian sining a thil ti khawhnak fiang tein na theih na hmuh i na zumhnak ah khan Pathian naa bochannak na thinlung na nunnak ah hmunhma a lak i cu nih cun Bawipa lei an hoihter i Pathian sinah thlacamnak kha an ngeihter khawh. Fiang deuh kan chim si ahcun kan biakmi kan Pathian hi zei bantuk Pathian dah a si ti kha nai fiannak nih na thinlung chungah khan hmunhma a lak tikah na nunnak ah a caammi cu Pathian a thil ti khawhnak kha na nunnak ah hmunhma a lai khua a sa. Cu tikah cun thil pakhat khat kan duh kan herh tikah kan tuah lai tikah Pathian chimh ta loin a kan umter lo tu kha a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cucaah cun zumtu unau tu zan caan ah hin Pathian sinah thla na cam khawh chinnak kha ding caah thazaang pek kan duhmi cu kan biakmi kan Pathian zei bantuk Pathian dah a si ti kha na fian rori a hau. Nihin ah Pathian na hmuh ning hi na nun lam an hruaitu a si ti hi theihter kan duh. Kan fian khawh chinnak hnga ding caah tahchunhnak ka vun chim lai. Matthai 33 45 46 Jesuh Khrih nih tahchunhnak hi he aa pehtlai in vun lak ka vun duhmi a chimmi Vancung pennak cu lungvar a ṭha phun a kawlmi bantuk a si fawn. A ṭha ngaingaimi kha a hmuh tikah a kal i a ngeihmi thil vialte kha a zuar i lungvar cu a va cawk ee tiah a ti kha. Vancung pennak cu lungvar a ṭha phun a kawlmi pa bantuk a si tiah a ti. Cu lungvar phun ṭha cu a va hmuh tikah inn ah a kir riangmang i a ngeihmi vialte kha beu ko in a va zuar ngam. A va zuar dih. Zei ruangah dah cu hlan a ngeihmi hi a hnah ai ngampi ko nain a lung ai lawmhpi ko nain lungvar a hmuh le cangka tein a ngeihmi vialte a zuar khawh dih. A ruang na fiang maw unau nu le pa? Lungvar cu a ngeih cia nakin a let a let a let in a caah a miak deuh i a sunlawih deuh caah a ṭhat deuh caah cucu a hmuh tikah cun a ngeihmi thilri vialte kha a zuar ngamnak a si. Na fiang lai tiah ka zumh. Cu bantukin Bawipa Pathian i zei bantuk Pathian dah a si ka biakmi ka Pathian a si ti kha na nunnak dihlak in na fian i na hmuh rori a si ahcun Bawipa Pathian hi fuh lo le panh lo in um kho lai lo, hnget lo in um kho lai lo. Zeicaah? Ee, mi nih an ka khanh sual lai ti pe na phan lai cu. Cucaah cun zan ah mitkuh thaw te hmanh in an iter lo tu cu zeidah a si? Thil na hmuh fianmi lungvar kha mi nih an ka khanh sual lai tiah na phang lai cu. Cu ve bantukin Bawipa Pathian sining hi nai fian tak. a si ahcun zeizong thil vialte nakin Bawipa Pathian hi na fuh tengteng ko lai. Pathian sinah thlacam nun kan ngeih khawhnak hnga ding caah cun zei bantuk Pathian dah a si timi kha nai fiannak nih khan Pathian sinah thla na cam kho lai. Pathian sinah kal loin na um kho ti lai lo. Cucaah cun nin zumtu zeicahdah thla kan cam khawh lo? Bawipa Pathian zei bantuk Pathian a si ti kha kan i fian lo caah thla kan cam kho lo. Cucaah cun kan biakmi kan Pathian zei bantuk Pathian dah a si timi kha na fian a si ahcun na umnak ka hmun in khoika paoh na phak ah Bawipa lo cun si kho lo tiah na ti lai. Bawipa kha khukbil in na fuh lai i Bawipa a au pengtu an si ko lai. Cucaah cun na umnak ka hmun in zei thil nih dah an ṭemṭawn? Zei nih dah na nun a nuk? Bawipa i chawn kho loin Bawipa he bia i ruah kho loin atu lio caan ah nan nunnak ah zei nih dah lungretheih an pek? Coronavirus nih lungretheih an pek maw? Minung kan si caah kan pek ko lai ee. Asinain minung pinlei harnak chungah lunglawmhnak hnangamnak a kan petu Fapa Jesuh Khrih Pathian nih bawmh ding ah kan hngah ko hi. Na tho ve lai lo maw? Bawipa na sawm ve lai lo maw? Kan Pathian nih a kan timi cu Jeremiah 32:27 ahcun Keimah cu Bawipa mi vialte Pathian ka si, ka caah a si kho lomi thil zeital um maw? tiah a ti. Ka caah a si kho lomi thil zeital um maw? 33 pathum nan ka ahcun kan leh hna lai. Nan hngalh bal lomi thil kha kan chimh hna lai. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Bawipa kha na in na sawm ahcun Bawipa Pathian nih leh dingah timhcia tein na sin um ko. Ka mi hna nih thla an cam lo, an thlacam awk leh dingah timhcia tein ka um ko tiah a ti. Pathian sinah kan nun zei nih dah a ṭemṭawn i lungrethei in a kan tuah. Jesuh nih riahthei thil vialte hna ka sin ra u tiah a kan sawm. Jesuh sinah khukbil in kal u Jesuh hi au ko hna u sih. Jesuh he caan ṭha hmang ko u sih. Jesuh caah na caan hi pe law caan lak tein Pathian sinah na nunnak ap tuah. Na retheihnak kha Bawipa Pathian sinah chim tuah. Atu lio caan ah hin zei dam lonak dih dah an tlun? Taksa in na dam lo tikah sibawi sinah na kal tawn a si lo maw? Sibawi sinah nai piah i ni mu cu zat tiang ka sin na ra lai sina chun lai na dam ko lai tiah an ti tikah na taksa damnak ding ca sibawi sin kal na tlolh lo bantuk te khan nihin ah na chungkhar a dam i na thlarau a dam i Bawipa na lei a ṭan khawhnak hnga ding caah Bawipa Pathian he caan ṭha la ve tuah tiah kan sawm. Sibawi sinah appointment lakah na tlolh lo bantukin Bawipa Pathian sinah tho in kal in appointment la ve tuah. Caan ṭha sersiam ve tuah. Caan pe ve tuah. Jesuh kha na auh ahcun Bawipa kha na auh ahcun leh dingin timhcia tein a um ko caah Bawipa Pathian nih na nunnak caah a herhmi thil zeidah a si timi kha a hngalh lai i a hmuh lai i Bawipa amah nawl si. A duh le a kan pek kho, a duh le a kan pe kho lo. Asinain Luka 18 kan zoh si ahcun nuhmui nu nih Bawipa ka zaangfah ko, bia ka ceihpiak ko ti a ti lengmang, au lengmang, au lengmang tikah Biaceihtu Bawipa nih a timi cu hi minu hi bia ka ceih lo ahcun atu le tu a ral hna a ka hnawh lai. Pathian zong ka ṭih lo in ahohmanh ka ṭih lo nain hi minu cu a bia ceih awk a si ko tiah a ti. A rannak tein a bia ceih ti kha kan hmuh kha. Atu a tho lo Bawipa sinah kal law au lengmang hmanh caan pek in Bawipa sawm lengmang hmanh Bawipa nih a hmai an hoih ko lai. Cucaah zeitluk in dah Pathian sawm le auh thlacam timi a rak bi tuk. Pathian na sawm lo ruangah na nunnak ah zeidah hmunhma lak i na chungkhar le ka chungkhar ah zeidah hmunhma a lak? Nangmah nih fiang tein na hngalh dih. Nihin ah Pathian nak in zeidah na duh bik? Pathian sawmnak in zeidah na sawm bik? Na sawm deuhdeuh mi paoh nih kha an naih ve zungzal ko lai hi. Jem 4:8 ah Pathian cu naih law an naih ve lai ti pe kan hmuh kha. Nang le kei zumtu a simi nih nihin lungrethei vansang in kan um lio caan ah na naih ding i palh sual lai ci. Na caah a fak tuk lai hi. Cucaah cun Bawipa khan naih law Pathian nih an naih ve ko lai. Cucan atu khika hmun ah dah na um? Khoika dah na ṭhut? Zeidah na zoh? Zeidah na tuah? Bawipa nih na nunnak nihin ah an zuah hi lungthlennak caan ṭha an pek tiah Paul nih a ti kha. Cucaah cun Bawipa nih caan ṭha an pek lio cun atu tho law Pathian sinah thlacam ve tuah. Pathian cu thlacamnak lawnglawng nih a auh khawh ti hi nan sin zongah vun langhter ka duh. Pathian cu thlacamnak lawnglawng nih a auh khawh timi kha theihter zong ka rak in duh. Kan Bible ca Abraham thawk in profet in thil dang tampi kan zoh tikah kan hmuh khawhmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian hi an auh tikah Pathian nih a leh hna i Pathian nih an herh ningin thluachuah a pek hna ti kha kan hmuh khawh. Cu vialte lakah cun vun lak ka duhmi cu Abraham nih a fapa Isak caah a sal kha va kal law keimah chungkhar chungkhat a simi chungin nupi va kawlpiak tiah a fial. A tawinak kan sim kan chim a si ahcun a salpa cu ai thawh i a kal lengmang i tikhor pakhat a phan ti kha kan hmuh khah. Cuka cun thla a cammi sinin nan sinah thazaang pek kan duh hna. Atu ah hin Maw Bawipa, na sinah thla ka cam hi. Isak caah nupi ṭhit dingin nupi hal dingin hika hmun ah ka ra. Atu ah hin khuachung in nu nih hika hmun ah ti than awkah an rat tikah ti hung ka din hen hung ka pe tiah ka ti lai. Ti cu ding hen na ka lah zong kha din hna hen tiah a ka timi kha ka bawipa nupi siseh tiah thla a cam. A thlacam a dih hlan ah khan Abraham chungkhat a simi Rebekah timi kha ti than ding ahcun a rak rung taktak. Cucu salpa nih cun minu cu a thlacam bantuk te cun a vun hal. E khah na tuu zong kha din hna hen tiah a ti. E Pathian nih ka thlacamnak a ka leh tiah a ti. Amah pakha ka pu a nupi ahcun a si hrimhrim ti kha fiang tein a hngalh khawh. Hi mipa hi profet zong a si lo, evangelist zong a si lo i pastor zong a si lo i sinum sal minau ta a si. Asinain thil a tuah lai tikah Pathian sinah a chim dih i a dik fiang hlang tein a chim i a chimmi te kha Pathian nih mithmuh kuttong a thlacam a dih hlan ah khan a leh ko. Cu bantuk te cun na hin ah sal kan si zongah santlai lo kan si zongah Pathian sinah thla na cam si ahcun Pathian nih an theihpiak ko lai i Pathian nih an leh ko lai. Cucaah cun Pathian hi kan thlacamnak a theitu kha a si. Bartimu mitcawpa Zirkau khua ah Jesuh a lut ti kha a theih. David fapa ka zaangfah tuah, ka zaangfah tuah, tiah a au. Hnachiat hlah, dai tein um ko, dai tein um ko, tiah an thlauh cuahmah lio caan sungah fak chinchin an au. Zei ruangah fak chin in a au? Jesuh damtertu a si ti kha a hngalh tikah dam a duh tik tikah fakpi in a au chinchin. Hei au u, a ti hna i an hei auh tikah zeidah ka tuahpiak seh ti na duh? Mit khuahmuh ka duh a ti. Jesuh nih cu ni te cun Bartimu cu khuahmuhnak a pek ko. Jesuh le a zultu hna khatlai ral ah lawng in kal na tim. Lawng cungah an kai, thlichia tilet a tho. An thin a phangtu kan Bawipa Jesuh Khrih cu ai hngilh. Kan thin dih lai tiah an ti. Jesuh cu ai hngilh. Cu lio caan ah cun zultu hna kha an tho i Jesuh sinah khan an va kal. Bawipa, kan thi dih lai hi, kan thi dih lai hi tiah an va hloh. Jesuh cu aa vun i ṭhang i, E, nan zumhnak a va hme hringhran dah, tiah a ti. Thlichia le tilet cu a cak hna i dai tein an um. Hika zawn ah zultu hna nun kan zoh tikah an umnak ka hmun in lungrethei vansang in an um. Cu ka an umnak ka hmun cun an tho i Jesuh an va sawm i an ṭhangh tikah thlichia tilet a dai him tein an um kho ti kha kan hmuh. Nihin kan vawlei pumpi zawtnak ṭihnung nih thar le phang in a kan tuah lio caan ah na lungre a thei tuk maw? Vawlei sibawi te nih sii-ai nih a damh khawh lo lio caan ah damtertu Jesuh kan sibawi ṭha bik nih a kan hngah ko hih. Tho law Jesuh kan zaangfah tuah tiah a chunchun a zanzan in na nunnak dihlak in Jesuh kha au ko. Jesuh nih zeidah kan tuahpiak lai? Zeidah bawmh na duh? Tiah mitcaw pa kha a ti tikah mit khuahmuh ka duh a ti bantuk tein nihin vawlei harnak retheihnak vialte chungin Bawipa luat kan duh ko, nangmah lo cun kan si kho lo tiah na umnak ka hmun khan tho law Jesuh rak sawm. Tuzan lai caan kan chimmi vialte Pathian thluachuahnak kan pe piak ko seh.